Pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong alongri lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Police Station angkang Koilamati ahavar Risak Hidi arong Pida Sartokbi arong amekar Bidya Terang lapen Santi Killingpi atum asopi adakvam karlitang Sermahun Terangpi arta 8 biscuit kecho pen apran kedam lapen bang 28 atum keso se kachelang nang. Phre achiklo niphai 13 arni laso arong along inut kithi nangkidun ahut mir sa-et kijun aphan Kata Meri Parle-G lahai abiscuit vansi pangvui kungsi mir sa-et jun-ilo. Laso abiscuit angnim ta kopine sabun, sandal angnim nangnak ason do pusi kecholongvek atum chethanpon. Neli ke Bipin Kro. Rong. Sona? Bipin Kro. Bipin Kro. Rong abangke Koilamati Arlongpira Sartokbi arong. Keso cholong abangke tangte to rong arleng thilo, de hem oso ke hadak la biscuit kecho pensi kelong. Oh. Hasta biscuit kecho. Hasta biscuit. Oi. Pen abangke rong isi ta laso keso abang long-etlo. Rong isi ta hedi. Non konat lo do kali latum ada hekun ko. Banghini ba de Diapur si pon. Diapur. Kaprek kaprek atum abangke. Ke Diphu pen dak le hem adon atum kevang abangke Diphu si chelang sekali lo. Dak doctor de pu abangke lagi cholong si kelong. Kachevoi ke ne dolo. Hadak inut abangke un-edetlo. Inut un-edetlo ke. Alangphan ningkan 8 dolo bo. Halaso oso abang un-edet nyang lo. Pini non nanglitum la hadak pen kevang pini bang ko-an bak dolo pini mane ka-effect tang ke. Laso biscuit chodet pen mane keso cholong tang atum ke. Nangli kechini tang tang teng ke. Hadak ke neli kechini tang ke hadak ke la kethi lot bang inut lo. Ke la nelitum poso so lo. Ke la Diphu kedam abang phli, Diapur banghini. Ke non aphi keso atum dolang he. Aphi. Ke non he jong neliphan phone nai chupri ta inut dolang. Hala ta dhunno re. Ke kona hospital sang ke dam ap sena karju. Oh, to. Labangso arni Mahun Terangpi ta laso ahut dunsi chodunlo. Chodet pen dono ongsi hem chedam pen apok aning keso cholongloklo. Sita kaprek akeso si kelonglo pusi mathalo. Hospital ponpe ako patumi arni kangsam thilotlo. Laso arni biscuit kecho atum dopiklo bonta ajahok atum ke non anta thang akeso avelang bonta ajahok atum ke kecho pen anuttin ta pok kangsir pok kachakor aning kevang akeso angthek nangklanglo. Tongsekot pen ajo amat Bokajan, Dimapur lapen Diphu Medical College and Hospital along an sei kachelangji aphan ponlo. Non amat sei chelangbomlo. Pini Phre niphai 15 arni anerlo porphai 1 apor birta ketok apor ahut anke keso atum aphai ang 28 plengtanglo. Halapu rong asor atum kipu ateng ke adukan pangthek ra ingkir chek nangji lapen law and order atum sodak pen ritarlip serak nangji lapen nep ingnang nangji puta rong asor atum pen thanpon. Sir, to nangli ahin pen jitu ladak Sartokbi, Risak Hidi Sartokbi arong along jitu biscuit kecho pen apran kedam inut lo lapen aparta sei chelangbom atum bang 20 sose pu aputhak nangli ahin pen nangli kechini ateng pen pilo thanji ke. Neli kechini ateng lason lo lake food poisoning a-case lo. Konani pen pini biscuit vansi latum chosi amuluk menmen amatsi soruk jadi food poisoning lo. Lasi ladak kithi nang ta inut lo. Lapen non hospitalize atum bang 28 bak sose. Latum aphan konat non hospital alongsi? Non alangtum ke Bokajan along do, bang 20 do, bang Diphu ta do, ako Dimapur along ta do. Chilo la keso angthek ason son lake? Lake pok aning si dam ada po. Kalang lagi. Te non jitu postmortem aputhak ke pilo? Postmortem klemvek nangpo, chema laso kopi bostu ma ladak latum kecho hadak pensi le chini longpo. Nangli pen ketheklong ba chini ateng te food poisoning hedi? Food poisoning case. Mane amuluk dopik mane. Te non jitu kebatbom ta dolang ma? Non amat ke nelitum ladak pini lang-etlo, sopi kechodun long atum an aphan nelitum hospital si pathai bom. Kopi a-biscuit kecho pen jimeme sir? A-biscuit abang? A-biscuit ni dachi ni de latum pu kata biscuit ko. Ante neli labangso biscuit kecho pensi inut apran damlo lapen bang 18 ke hospital alongsi chelang bom pu aputhak nanglitum ta labangso biscuit chodun longlo ma, mante nangtum chodun longle laso? Chodun longlo neli ta, tubi am ta cholang laso biscuit, khasta biscuit. Te nangli labangso biscuit kecho pen angthek ave ma, keso angthek ave ma? Neli dunlo si son kedo he. Ning le lata nang lak do, seta nelitum mo ambulance mang phodundedetlo. Kopi a-biscuit lo nangtum labangso kecho ke? Khasta. Khasta biscuit. Te labangso biscuit komatsi kevan lo la? Chininelo, biscuit ta dopik aman ke di, packet biscuit ta dopik, ko khasta ta dopik, amat biscuit ta non ta dopik an la. Amat ke chininedetlo lapusi kevang aphan ta pibomlo, ko nelitum ta lapusi chobom ya lo he. Sitame tubi ajo an bang kethom ponlo, anke hadak keklang ke lapuson lo, pujon lo, pu ya lo he. Te non ma nangtum lake bangso biscuit chorap-petlo pu nanglitum abang ke non ma ke la-an elang ke di? La-an elang. Me phone nang ke di. Te non la jitu na, la nanglitum arjap ra phrong, nangli dung atum anta chorap-pet atum lo ma? Chorap-pet atum abang sele. Ante kecho party abang sele. To nangli ahin pen labangso biscuit kecho aputhak nangli than tha. Nelitum la khasta bangsa nangpilo, chonoi pu alam lo, amatsi cho-enlo. Neli ke hala 2020 a-biscuit si chethom cho-enlo, seta khasta abang ke otlo amat, klubuk amat khasta abang neli kecho kecho che setame dunlo si nang na non abang si. Kecho atum sai dilo la non kedo atum an ke. Chama setame nangli matha ke la khasta biscuit kecho pensi min kephe ke kedo pu ya lo bo? A khasta biscuit kecho ta la khasta ta angnim plung hala. Pine hek atum abang pulo. Pine angnim tan hai bo, pu amat laso abang khasta biscuit lapu ke. Sender angnim ha. Labangso biscuit along angnim abang sender angnim nang nak di. Angnim ke sender angnim nang nak la, amat ke lapu ot bom ot bom amat neli bahak abang ke. Klubuk amat laso khasta abang neli kecho kecho chelang. Tame hala 2020 pu biscuit abang te chethom abang chodet, chodet seta non aphi abang ke neli ta dunlo si nang nak. Ante la kethi lo abang ke, ton laso biscuit chopik pu ya ma? Cho, kecho la ba bisi chochet pu ya ma? Laso la, kecho la-an kecho re ke. Raikom asaikhi atum kaningje pon ateng ke kithilot Sermahun Terangpi aphan postmortem ji aphan pondetlo. Non prapjin pen angthek paklang ponthupo pusi Borpathar Police Station IC Bhadrakanto Bora ningje pon. 6টা 10-15 মান বজাত মানে আমাৰ অ চি ছাৰক ফোন কৰি জনাই নেকি। তো অ চি ছাৰে মোক ক'লে, মই আমাৰ পাৰ্টিৰ সহায়ক, এই ৰিচা গিৰি, আলংপিৰা, অ, হয়। আলংপিৰা ৰিচা গিৰি। চাৰটকবি। চাৰটকবি গাঁৱলৈ আহোঁ। মৃতকৰ ঘৰ। আহি, মৃতক ছোৱালীজনীৰ দেউতাকৰ নাম হৈছে বিদ্যা তেৰাং। তেখেতৰ ঘৰত আহি পেলাই আমি পাওঁ ছোৱালীজনী মৃতক অৱস্থাত আমি পাওঁ। সেইমতে তেওঁক চাই মেলি লৈ, বিহিত ব্যৱস্থাৰ কাৰণে পি এম ৰিপৰ্টৰ কাৰণে আমি হেৰিয়া ডিফুলৈ পঠাবৰ কাৰণে তেনেকৈ, ডেড বডি ভানত আমি পঠাই দিম। বাকীখিনি ইয়াতে সোধ পোছ কৰিবৰ কাৰণে, কেছৰ বিষয়ে সোধ পোছ কৰিবৰ কাৰণে ইয়াতে বৰ্তমান চলি আছে সোধ পোছটো। ইমান। আইঅ, মৃত্যুজনৰ নাম কি আছিলে? অ, মই চাব লাগিব। কি? 8 বছৰ। 8 বছৰ, 9 বছৰ। বয়সটো মাহুন তেৰাংপি, 8 বছৰ বয়স। দেউতাকৰ নাম আছিল বিদ্যা তেৰাং। গাঁওটো হৈছে আলংপিৰা চাৰটকবি গাঁও। বৰ্তমান ইয়াত, মই পোৱা মতে 18জন মানুহ মানে অসুস্থ হৈছে, শৌচ বমি হৈছে, কাৰোবাৰ পেটৰ বিষ হৈছে, তেনেকৈ সকলোখিনিকে মানে হস্পিটেলত পঠিয়াইছে। বৰ্তমান, বোকাজান, BPHC-লৈ লৈ যোৱা হৈছে। চিকিৎসা কৰি আছে। চিকিৎসাৰ কাৰণে লৈ যোৱা হৈছে, তাত বৰ্তমান চিকিৎসা কৰি আছে বুলি গম পাই আছোঁ। পষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্টটো কেতিয়া পাছত পাই যাব? এইটো পষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্টটো ডাক্তৰে কেতিয়া দিয়ে আমিতো ক'ব নোৱাৰিম। আপুনি, সন্দেহ মতে, পয়জন খোৱা নিচিনা আছিলে নেকি? পয়জন মানে এতিয়া সেইটো আমি ক'ব নোৱাৰিম, এইটো, PM-ৰ ৰিপৰ্টহে ওলাব। যিটো আপুনি সন্দেহ কৰা মতে? সন্দেহ কৰা মতে এতিয়া ৰাইজে কোৱা মতেতো বিস্কুট খাই পেলাই হৈছে বুলি কৈছে। এতিয়া বিস্কুট খোৱাৰ পৰা হৈছে নে বেলেগ কিবা এটা হৈছে সেইটোতো গম নাপাম। সেইটো as per, PM ৰিপৰ্টৰ মতেহে আমি গম পাম আৰু। Ante nangli, patumi ladak biscuit kecho pen apran damjui lapen bang koisose atum hospital alongsi chelangbom pu, koson pensi labangso oso biscuit kecho long pen apran damjui lapuson aputhak nangli ahin pen thanponji ma? Labangso aputhak bang alam chebang la no, kedamtang, nini aphrang dak rong kathar lo, Lethehem oso chevoijuilo. Laso oso kachevoi arni, mane adon arap lapen preyam preyam adim pen dak kithi ahem along nangkedun atum pen ning keme pen kevanpi a-biscuit nang an do. Lasi labangso arni, non kithi lo la oso abang ta, hadak Lekthe oso kithi kachibo along nangkedun arni laso biscuit kecho pen ajoksi mane losuni biscuit chodunlo. Amat arni kangsam hem chevanglo, arni kangsam pen abang ke laso oso abang ta mane aning apok keso abang nanglongphitlo. Amatsi laso akecho aporlo pu abang ke pangthekthek-edetlo he. Sitame ako atumi adap apor Diphu pen kevang atum aphan ta la pensi sa pi-ilo jalo. Amatsi latum abang ta memensi sulaplo, ma latum aphan Diphu loge loge Diphu pon amatsi medical college alongsi bhorti detlo. Amatsi anke haladak doctor pen report kelong ateng pulote mane kecho alongsi poison kecho ponlong pusi doctor atum pen report longlo. Anke laso report longdet, la longle aphrang abang ke mane ladak aso oso ta ladak biscuit kecho aporlo pu abang ta mathathedetlo. Kaprek kaprek keso tini akesolo pusi mathalo, sitame aphi abang hala ba Diphu ase kechelang atum aphan poison kecho pu report longdet pen aphisi dak abang ta arjulonglo, mane hadak pen biscuit kecho pensi keso nanglong pusi laphan abang atumi arni kangsam abang ke chevaijuilo. Lasi anke tuve 12 baji apor an abang bangkethom akorte atum abang serious lo, lasi tuve ajo amatsi Bokajan pondetlo, latum hadak Bokajan a-report abang ta mane poison kecho pusi doctor atum pen report longlo. Lasi ako non tudap pen non an abang ke bang ingkoi ra throk-nerkep susi amonit atum abang ke mane Bokajan Civil Hospital alongsi ponlo. Ante labangso biscuit mo pen nangli pulo, labangso biscuit kenam damvek abangphu komatlo lapen konat pensi van-etlo nangli labangso kechinidun do ma sabak? Laso aphuthak abang ke neli kevan abangphu lahelo pu abang ke puthekthe, athe dak arleng kithi alongsi kevang ma matong vang ne ta la ta neli ta chini-et-e. Sitame ke-ongdung abang ke mane kata biscuit si ke-ong. Lapen laso kata biscuit kecho pensi mane kisiman latum ke apok keso kecheng-i ta do. Laso langdamlo pute kata biscuit kecho pensi laso abang effect lo. Lapen laso kata biscuit la along abang ke packet saide. De, adha kg, 1 kg ason packet longlo, ladak packet along company amen abang ke sami ho. Ante non ma kithi tang abang ke la inutvet lang kadi? Oh, non ma laso kecho pen kithi abang ke Terang hem oso ningkan nerkep arta oso inutvet lang. Lapen jitu hospital alongsi chelangbom atum ke non ma nangli ahin pen kachini kedap an non an apor an kele abang ke bang 18 pulo kadi? Lake nangtum la rongbe rongthak jitu ladak biscuit cholong atum ansi labangso keso long? Oh, kalang iklo labang ke. La kaprek atum ke kalilo kadi? Oh, lapen ja kaprek atum ke Diphu pen kevang atum bangphli do, lake medical college alongsi dolo. Lapen Japrajan pen chevang banghini atum do, latum abang ke Dimapur alongsi chelang ponbomlo. Jitu labangso poison si kecho longlo pu a-report komat doctor si than la? A-doctor abang ke neli ta hadak ledundelang sitame do, Koso hospital, koso hospital? Kechengsi a-report kelong abang ke Diphu Medical College a-doctor along pensi labangso poison pensi, poison si kecho longlo pu report abang longlo. Te halabangso jitu biscuit kecho pen jitu non inut apran damlo lapen keso atum dokoklo, labangso biscuit non dolang ma jitu kecho un-e ahin dolang ma? Oh, laso biscuit non penang dolang, lin throksi nerkep ne biscuit ajuk dolang. Si non laso biscuit abang ke police atum arideng si nelitum hodaidetlo. Lasi non police atum arideng si laso biscuit dolo. Ante non labangso jitu labangso dukan komat tong lason kechoklem ne lapuson aphuthak nanglitum ahin pen kopilo puji ke? Labangso aphuthak abang ke nelitum abang ke kipuji abang ke lahelo. Mane labangso dukan aphan abang ke nelitum ahin pen kachiningriji abang ke inquiry padosi laso dukan aphan sitame mane sodak pen mane karjupon pado nangpo, laso abang si nelitum ahin pen kachiningri. Karbi Anglong Chokihola pen Onilson Rongphar lapen Silonijan pen Govind Tisso report, Biswanath Karbi Live.